Azul fell-awen aytmaten, a tiyessetmatin. Amek i tella? Amek i tettilimt? Salam ɛlikum. Bonsoir tout le monde. Naɛil Kala, azul fell-ak. Saïd Kbir, azul. Ḥakim Ciki, azul fell-ak. Salas, amek i telliḍ? Azdin Arus, azul. Madani Ṣbaḥ, azul. Merzuq. Ḥasan Yemɣid, azul. Neḥṣel di ṭṭumba, nuḍa ɣer d asawen, fkan-aɣ akk tiyita, ur trim ara smuqulen. Neḥṣel di ṭṭumba, nuḍa ɣer d asawen, fkan-aɣ akk tiyita, ur trim ara smuqulen. Yeffeɣ lexbar di lɛamma. Yeffeɣ lexbar di lɛamma, uɣalen akk d igezzan. Ɛli. Tesɛa ssmiṭa, yeḥlel win ur t-njerreb. Lqiqa ḥemba, Kbir, azul fell-ak. Tamuḍint-agi, d'après les journalistes, tagi, c'est une maladie chronique, problème-agi politique. Qlilit widak yelhan. D akken kan ur nettru ara, nesɛu lkuṛaj, nettserriḥ i yiman-nneɣ cwiṭ. Qlilit widak yelhan. Ḥusin Bennay, azul fell-ak. Mliḥ. Ḥmed Ṭawer Bac Ḥsen. Amek ara Ḥmed Dda Ḥsen? Ḥmed Dda Ḥsen. Lulu, azul fell-ak. Suɛad, azul. Lilwin ur t-njerreb, lak lxiqa ḥebbar, kul mi ara d-yaweḍ lemreḍ, lxiqa-s nḥebbar, ɛzizen tura. Ḥasan, azul fell-ak. Nekk d yiwen problème, tellement l'âge-is, 4 snin kan, yiwen problème ur nezmir ara ad, mačči d ara nexdem kan ad nettwadawi deg tmurt, ulac les moyens, parce que apparemment, Merci de partager le live. Aytmaten, akken teẓram la page-nneɣ, il est, mačči kan, il est plus que censuré. Voilà. S'il vous plaît. Acḥal yeṣɛeb sbiṭar, ḥlil win ur t-njerreb, lehlak lxiqa ḥebbar, mkul mi ara d-yaweḍ lemreḍ. Taɛzizt ɛzizen tura. Imi akka. Ad fell-ak Rebbi, ad fell-ak yeɛfu Rebbi, Xalil Lwennas. anaẓur-nneɣ ameqqran, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Encore une fois, azul fell-awen, azul fell-akent, salam alaikum, salam alaikum, bonsoir, neɣ bonjour tout le monde. Kul yiwen anda yettwali, ar kra n lɛibad yuli wass tura, avec le décalage horaire, llan kra décalé deg uqerru-nsen kan, parce que ma nettwali lqewwa liqlimiya, ya llan kra n lɛibad ttɛicin di la quatrième dimension, mačči kan deg winat, أحسن منظمة عالمية في الصحة. Kunna nettwali annect-agi les cas, c'est vrai, des fois on se demande, mačči kan décalage horaire, on se demande est-ce qu'on vit dans la même planète, deg yiwet l'époque, akked kra n lɛibad. Lmuhim, ad d-nuɣal ciṭṭaḥ ar deffir. Aytmaten, ma tecfam, y a un cas di taddart-nneɣ, isem-is Silya, Silya Yunak, une jeune fille de 33 ans, teḥwaǧ une opération, elle a un problème de foie. Je ne suis pas un médecin bac ad kecmeɣ di les détails. En tout cas, ça a un problème de foie, donc, qui nécessite une opération chirurgicale lourde. Lourde, akken qqaren, même financièrement, c'est-à-dire 34 000 et quelques euros, presque 35 000 euros. Donc, on a lancé une cagnotte, par exemple, yiwet dagi di Fransa, que j'ai organisée moi-même, akked yiwet di Marikan i d-organisi yelli-s n baba-s, c'est une étudiante taddart-nneɣ i yettilin di Marikan. Donc, les deux, nessaweḍ la somme-nni, on a payé l'intervention-nni dagi, l'hôpital Avicenne n Bobigny, nxelleṣ intégralement l'intervention-nni, 34 000, presque 35 000. Malheureusement, taqcict-nni temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, parce que seg wasmi lansa la cagnotte armi d asmi temmut ɛeddan les 3 mois. Akken teẓram, il y a des blocages et des négligences à tous les niveaux. Je vais pas chercher à désigner les coupables, tura nekkini, mais le premier responsable, c'est l'État algérien qui laisse, par exemple, partir des milliers de médecins. Rien que récemment, la semaine passée, il y a 1200. Fransa terbeḥ l'euro million. Par contre, acu d-terbeḥ? Terbeḥ-d 1200 médecins, kfan ɣran kullec, bac ad d-asen ad xedmen dagi. Elle laisse partir ces médecins, par exemple, dagi yiwet kan la promotion, sans compter widak i d-yettruḥun ḥerraga, sans compter widak i d-yettruḥun s le visa d'études individuellement en dehors du concours, sans compter, sans compter et sans compter. Wigad-agi, elle les laisse filer normal. Mais par contre, bac akken teǧǧa malade, ad iruḥ ad isoigni dagi, non. Parce que la prise en charge, nxis-itt dagi, l'hôpital il a donné son accord, di tmurt, ça bloque. Il y a un blocage à tous les niveaux. Je ne sais pas anwa le premier responsable, anwa le deuxième, anwa le troisième. En tout cas, ils ont laissé taqcict-agi temmut. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Même si l'hôpital Avicenne, il a accepté, nxelleṣ l'opération grâce aux généreux donateurs. D'ailleurs, on les remercie, akken qqaren, les quatre coins du pays et les quatre coins du globe. Ddunit kamel tɛawen-aneɣ, mačči d taddart kan At Rdim. Ddunit kamel tɛawen-aneɣ, nessaweḍ nxelleṣ l'opération-nni, mais malheureusement, temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Akka d-nniɣ, on va pas chercher le coupable. Sinon, on va rentrer dans des trucs weɛrit ciṭṭaḥ, et ça va dissuader beaucoup de monde. À l'avenir, ad uɣalen ad ugaden, même tiyi-nsen, ad uɣalen ma yella sɛan ciṭṭaḥ n nniya, ad tuɣal ad sen-truḥ nniya-nni. Tfehmem? Ad sen-truḥ nniya, mbeɛd, ils vont plus donner, les gens, ils vont perdre confiance, ur d-ttaken ara, or que il y a encore des cas, beaucoup de cas désespérés, siwa nitni i yeẓran d acu iḍerrun di terwiḥt-nsen, akked imawlan-nsen, bien sûr. Donc, je préfère ne pas rentrer dans les détails et de ne pas désigner les responsables. Akka d-nniɣ, le premier responsable iban, c'est l'État, d ddewla, parce que أحسن منظمة عالمية في الصحة, maɛlic, ur tezmireḍ ad tdawiḍ, mais quand quelqu'un se prend en charge, yezmer iman-is, xas mačči s yidrimen-is, isawi-d tiɣri, tiɣri widak i yellan xellṣen, i keččini, pourquoi tu bloques? Ayɣer? Eǧǧ-it ad iruḥ, mačči kečč ara t-idawin, d nneqsan akk. Mais bon, nezmer ad d-nini ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, la cagnotte n aytmaten, attah. Bonjour Mexluf Zemmour, nekki je vais parler de ma cagnotte que j'ai organisée nekkini. Donc je ne vais pas parler de la cagnotte i d-organiser weltma-tneɣ di Marikan. Fehmem? Je préfère, c'est comme ça. Tagi nekki i tt-id-organiser. Vous avez effectué une demande de virement de votre collègue sur Cotizap. Nous sommes heureux de vous confirmer le virement d'un montant de 29 893,59 sur votre compte. C'est pas mon compte, hein. C'est le compte que j'ai renseigné. Dinna, donc c'est le compte n yiwen n cousin-ines, teqcict-nni, ad fell-as yeɛfu Rebbi, parce que nekkini j'ai eu déjà des problèmes, donc c'est le compte que j'ai renseigné pour la cagnotte. Donc, virin-ten-id, taqcict-nni Marikan terna-yasen-d une somme i ilaqen syenna, bac nessaweḍ 34 000 et des détails, ur cfiɣ ara acḥal akken. Lmuhim, l'opération txelleṣ à 100%. Malheureusement, akka d-nnan temmut. Donc, nremboursi-d idrimen-nni. Ata dagi, gma-tneɣ Jigor Tayunak, d'ailleurs, sinin lkuzin s teqcict-agi, c'est un étudiant. Akken tanemmirt, merci pour le sérieux et la réactivité. D netta i ixellṣen l'opération-agi. C'est-à-dire, nekkini viriɣ-as 29 893 virgule et tous les virgules. Netta, bien sûr, mi d-iremboursi, iremboursi-d 29 890, xuṣṣent 3 euros et quelques, c'est les frais de virement. C'est normal. Normalement, c'est 3,90 ay xaṣṣen, mais dagi xuṣṣent kan 3,50. Voilà, donc, ad tanemmirt-inek pour la transparence et pour ta disponibilité. C'est un étudiant qui a pris le risque de faire transiter des sommes pareilles. Tagi, plus sin Américain ɣef le compte-ines, c'est lui-même qui a payé l'hôpital n Avicenne. Lkuzin-agi-ines, mačči d nekkini. Donc, imi d-iqder Rebbi temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, il m'a remboursé, nekkini, il a remboursé taqcict-nni. Ki s-nniɣ, yenna-as nekkini ad sewwqeɣ kan ɣef tagi inu, 29 890. Wasini tanemmirt encore une fois i Jigor Tayunak, asini tanemmirt i yelli-s n baba-s i yellan di Marikan, tanemmirt i widak akk i ɣ-d-iɛawnen, ama deg At Ɛebd Imumen, ama berra n At Ɛebd Imumen, ama di Marikan, ama di Ṣṣeḥra, ama di Tamenraṣet, di Ɣilizan. Asini tanemmirt i Ḥsen Ubiqasem, par exemple, aussi iqedcen aṭas, aṭas. Asini tanemmirt i Ḥsen Raḥim, adrar Yucen iqedcen aṭas, aṭas. Asini tanemmirt i yelli-s n baba-s di Marikan, akked yiwen, kul yiwen s yisem-is, mačči d yiwen neɣ sin. Ufan normalement nemsefham akked Ɛyi Afkif, l'association Sergi, ad naweḍ ɣur-s. J'ai décidé, nniɣ-as, asma ad tt-nserked akk, ad d-jemɛeɣ akk ugad-agi, akk les bénéficiaires et tout, ad nexdem live, mais malheureusement, neɛya les derniers temps-agi, helkeɣ, je suis malade, ata iḥuɣ humex sur humex, j'ai un problème de gorge, de la gorge, ur iban ma d le Covid-agi, neɣ lǧibi, lehlak ameqqran. Safi, en même temps, plus ad nettaǧǧa, akken qqaren awal, mi gwezzif ara, mi gɣezzif, ad d-yarew kra. Les cagnottes, plus ad ttawḍent de plus en plus. Nekkini, je suis dépassé, ur gganeɣ ara. C'est une lourde responsabilité. Des fois, tu es dans une situation inconfortable, akken txedmeḍ ad d-tafeḍ iman-ik teḥṣiḍ. Iwɛer, iwɛer mliḥ, mliḥ. Il faut faire attention axaṭer daɣen, parce qu'il y a beaucoup de gens qui vont essayer de profiter, neɣ de se faire de l'argent sur le dos de ces pauvres malheureux. D tiyi normal, anda akken akk ur ten-terǧiḍ ara, dɣa dinna ara k-d-banen. Donc il faut faire très, très, il a fallu que je fasse très, très attention. Mbeɛd mi temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nremboursi-d idrimen-agi, mbeɛd daɣen, bien sûr, yeqwa ṛṛay, asma ad tjemɛeḍ amek weḥd-k, mbeɛd ṛṛay yeqwa, il y a eu beaucoup de bruit, beaucoup de bruit, neɣ sans rentrer dans les détails, parce qu'on n'est pas là pour ça, neɣ on va dissuader plus d'un pour d'autres cagnottes. Lmuhim, j'ai consulté, steqsaɣ kra n leɛbad daɣen. Des fois steqsaɣ, fkan-iyi lḥeqq, des fois qqaren-ak cewret xayef-it daɣen. Ufiɣ-d belli la solution, akken qqaren, c'est de rendre au malade ce qui appartient au malade. Xaṭer avant tout, le cas-agi yeḍra di taddart-nneɣ, mais mačči siwa taddart-nneɣ kan i d-ikutizin, tudrin akk d tudrin-nneɣ. Ass-agi ulac, ma nhedder yiwet tutlayt, ass-agi ur ẓriɣ ara anwa i d nekkini, anwa i d kunwi. Donc, ulac taddart-nneɣ, ulac aberrani di ccɣel-agi. Donc, j'ai pris les quelques cas i yellan, widak umi nezmer, j'ai divisé. Donc, par exemple, aṭas les cas i yellan di tmurt, widak i d-ikontaktin, j'ai recensé quelques-uns. Par exemple, ad ddmem, yella Adem, wagi d aqcic, rǧu kan, mazal deg uqamum-iw. Wagi d Adem, par exemple, tagi, ẓriɣ ara la cagnotte-agi acḥal tewweḍ tura, hein. C'est des captures i d-yettceggan, mačči tura, c'est-à-dire, balak tura, le chiffre-agi il a bougé, tfehmem. Donc, les chiffres-agi ur ṣeḥḥan ara. Tura, je ne sais pas anda wwḍen, mais nekkini, quand j'ai fait la capture, et il y a 3, 4, 5 jours à deffir, il était comme ça. Donc, muqlet kan chiffre-agi ukessar, 125 000 euros. On est très, très, très loin du compte. Anwa i yellan, illa wagi, tlata-agi plutôt. Ɣaliya, twayam-tt akk. Ɣaniya. Tceggɛem lxarǧ-agi, tura ad d-yehdu Rebbi f leɛrab. Atan fkan-aɣ-d ddub-agi ur s-nezmir ara. Bac ad truḥ rju, ad s-xedmen apparat-agi. Ad d-yehdu Rebbi lmumnin. Ad d-yehdu Rebbi kunwi. Ata ma d acu zemreɣ acu ad d-iniɣ. Tamezwarut, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Nekkini d Umeẓyan Ḥmed, Arezqi Bufarik. Nekkini d baba-tneɣ-agi, tamuḍint-agi. Azul fell-awen akk. D'après les analyses texdem texrurt-agi. Mais essayez de partager parce que nebɣa ad nessiweḍ tiɣri-agi. Ma yetmaten. Problème-agi n wadif-agi. Lɛerc kamel, Ibetrunen kamel. Ibetrunen, taddart Ibetrunen, la vidéo meqqret, donc, يعني en urgence, CHU Tizi Ouzou, Nadir Mohamed, où j'étais hospitalisée au niveau de service hématologie. Xedmen le test ɣef la moelle-inu. Massinissa, je te passe un bonjour. Tanemmirt. Kksen-iyi-d adif. Farid Ali, azul fell-ak. Biopsie, anda i d-kksen ciṭuḥ seg uberdiw pour l'analyser. Nerǧa aṭas i wakken uɣalen-d les analyses-nni. Mbeɛd uɣalen nnan-iyi-d sɛiɣ une aplasie médullaire modérée, puisque l'hémoglobine-inu, Yusef Ǧarun, azul fell-ak, tanemmirt a gma. Il était environ les 20 000. Mais, donc, ce qui nécessite des transfusions chaque jour, plus de 800 personnes peut-être. Tekksen-iyi-d akk idammen. Plus de 800 personnes donateurs de sang. Vu les symptômes hémorragiques que j'ai présentés, j'avais des bulles de sang énormes dans ma bouche, sur ma langue, sur mes lèvres. Donc, j'avais des saignements au niveau de gencives. Voilà, je Moment, mi xedmen watmaten-iw, c'est plus de 2 milliards. Plus de 2 milliards, voilà. C'est Guinée. Voilà, c'est plus de 2 milliards, le chiffre, meqqret la vidéo-agi, tella ɣali-agi, plus de 2 milliards. Il y a un autre cas, daɣen isem-is Werdiya, tagi d taqcict meẓẓiyet, Tubiret, Mayu. Elle a 4 ans, waqila. La même chose, c'est une opération très, très lourde. Je ne sais pas شحال مليار daɣen. Mačči d annect-agi. Meẓẓiyet, ur tessin ara. Acu ara d-nini? Werduca, ɛemmi Ḥsen, apparemment tesɛa problème n le foie, tesɛa problème n les reins. Ah, les reins, le foie. Kiki tfehmeḍ tɛeddan. Et que d yiwen problème, tellement l'âge-is 4 snin kan, d yiwen problème ur nezmir ara ad Mačči d ayen ara txedmeḍ dagi. Mačči d ayen ara yettwadawin dagi ɣur-neɣ deg tmurt, ulac les moyens, puisque apparemment, ulac les moyens di tmurt. Chirurgie à la fois, le foie en même temps les reins. Werduca ay atmaten, baba-s, Ḥsen Mefruḥ, i yellan dagi ɣur-neɣ daɣen akid, ɛemmi Ḥsen. Ulac ayen ur yexdim ara. Ḥsen yuzzel, yesqerb ara. Uzzleɣ d ayen zemreɣ ad k-nexdem, ad k-nexdem. Ayen i yellan tura, aql-aɣ nemɛawan ɣer l'étranger. Lmuhim, ḥwaǧ beaucoup de, aṭas n yedrimen, ad twam les détails, les canaux de partage. Nécessite wagi, yewweḍ même à un moment donné, yenna-k ma yella, s'il faut, s'il y a quelqu'un qui peut l'adopter, il me l'a dit comme ça, nekkini di téléphone, yenna-k ma yella si quelqu'un qui peut l'adopter, yenna-k ad s-xedmeɣ, amek s-qqaren tura s taɛrabt, une procuration s trumit, neɣ lkafala s taɛrabt, lkafala. Lkafala, ccɣel ad tt-adopter, lkafala, voilà. Yenna-k il va l'adopter, ad tt-yeswani, yenna-k mačči ad semḥeɣ deg-s, parce que semḥeɣ deg-s, yenna-k je préfère ad truḥ ɣer Fransa ad tdawi, waya ad temmet, wa ǧǧeǧǧa dagi ad temmet. Voilà, donc tagi d tiɣri à part. Tagi daɣen, c'est une, wagi d Adem, non, wagi Sidi Moussa. Après, sur des terres, rien que douche-nni, un enfant de 10 ans souffre d'une leucémie, voilà. Exactement, est actuellement hospitalisé au niveau de l'hôpital Nedir Mohamed. C'est la même chose, 24 millions, 24 millions de dinars. Ay aḥbib, d asemlin kan, asemlin di tmurt. La même chose, ay atmaten. Ad d-rnuɣ vite fait kan, parce que je vais essayer de, tagi, ay atmaten, c'est le cas le plus désespéré dagi. C'est une sœur akked gma-s. Taqcict, Anaïs Gendoul, est une jeune fille de 18 ans atteinte d'une attaque familiale, actuellement hospitalisée avec son frère Samy en Turquie. Près des soins, une greffe de moelle osseuse, les frais de la prise en charge s'élèvent à 145 000 euros et ce faute de se soigner en Algérie. Atnan i sin tura la Turquie, ay atmaten. Qeṣṣreɣ akked weltma-s tagi yellan dagi di Fransa, c'est une étudiante. Tenna-k apparemment, tenna-k ils vont essayer, tenna-k mais au pire, ils vont sacrifier un. Twalam anda newweḍ, ay atmaten? Tenna-k au pire, si on n'arrive pas à soigner les deux, Donc on va sacrifier un, on va miser sur quelqu'un qui a plus de chances de survivre, ad t-nopérer. Atan wanda newweḍ. J'entends ça, j'entends ça, et c'est moi qui reçois ça, aytmaten, ṣṣbeḥ tameddit, attan weltma tekcem-d les commentaires, azul fell-am. Ɣzali Ḥeddaden, azul fell-ak, Lyas Cawadi, azul a gma. Donc c'est le cas le plus désespéré, dagi, parce qu'il y a deux cas dans la même famille, aytmaten. Ki d tamurt, lqewwa l-iqlimiya. I Ḥusin, wagi d gma-tneɣ i Ḥusin, tessnem-t akk, ṣafi, aṭas ayagi d-ixdem les vidéos. Lapuy-is akked wallen-is. Nekkini di leɛmer-iw 9 ans, nekkini aksum-iw yettqeccar, isem n lapuy-iw, isem-is Semmak, axaṭer yettqeccar am userdin. Tura kan nekkini ttɛiceɣ kan deg waman, tura kan am userdin. Ma yella yeffeɣ seg waman, d ayen yemmut. Am nekkini, ṣafi nekkini deg waman i ttiliɣ lhiɣ normal, normal-iyi, ttḥassaɣ normal. Ma yili deg uxxam, acu akka, yettett-iyi uksum-iw, yettett-iyi, ttqeccareɣ akk-lli. Après, tura kan, aql-aɣ, bdant-iyi-d wallen-iw, tenna-yi-d ṭṭbibt-iw, atan wallen-ik ad tenṭerriḍ. Sakin ttwaliɣ yis iqaḥ. Ɛebdelqader Awdar, azul a ccix-inu, a ccix iseɣren a ccix. Ma nṣeggem d kečč, ma neɛwej d kečč. Ulamma tettɣelqeɣ ɣef-i. Ex maire n Suq Letnayen, azul fell-ak, a monsieur le maire, amek i tettiliḍ? Masinisa, azul fell-ak. Après, almi d-ufiɣ iman-iw ad tafraẓeɣ ara, wala s aṭablu, wala s aṭablu, alamma uẓeɣ ad d-ini, tikwal akka, ad ruḥeɣ, meɛna s-iniɣ awah, ugadeɣ ad iyi-tesbehdel. Samir Kadduc, azul fell-ak a gma. Amin. Umbeɛd, asmi d-ḥal les examens, les examens, cutiɣ-d. Qal-d 9, 8. Uɣaleɣ-d ar 7. Tikwal ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ttafeɣ-t-id akk lliɣ waki iḍur-as-t-id akk lliɣ d arṣeḍ. Ad twaliɣ iqaḥ. Après, sufriɣ kter. Axaṭer ttwaliɣ ara iqaḥ dayen. S tagi ttwaliɣ cwiya. Après uɣaleɣ, Merci de partager, aytmaten, il y a un message à partager. Un message à partager, aytmaten. Et des comptes à rendre, surtout beaucoup plus des comptes à rendre. On a des comptes à rendre. Ula d baba deg yemma, tikkelt ixuṣṣ uxeddim. Dagi baba ad ixdem, iqeɛɛed. Ixuṣṣ uxeddim. Ih, axaṭer ayen sɛeddaɣ, mačči d yiwet lḥaǧa, imawlan-iw mačči zemren ad xedmen weḥd-sen. Sɛeddaɣ aṭas, aṭas i sufriɣ, ula d imawlan-iw aṭas i sufrin, ɣef allen-iw. Kulci yekfa, azul fell-ak. Axaṭer tenna-yi ṭṭbibt-iw, ma yella tkemmel akka-agi, ad tuɣaleḍ tettwaliḍ iqaḥ. Ṣafi ki, ncallah. Ncallah imawlan-iw. Ncallah, axaṭer imawlan-iw ur zmiren ara akk i wannect-agi weḥd-sen. Ferḥat Ḥemdi, azul a Ɛmar. Ɛmar Nɛaq, azul fell-ak. Axaṭer imawlan-iw ssufrin si zik. Ssufrin. Zahya, j'ai fait un don pour ce, tanemmirt-inem. Yemma. Tura ki baba, tura ki baba ixeddem am yemma. Yemma tesɛa lkuraj. Yessucef, yesseqcer normal, tesɛa lkuraj. Baba yesɛa lkuraj. Yemma. Tura ki yemma, amek i wen-d-yenna tura ki? Ça déchire le cœur. Yettqerriḥ lḥal axaṭer mačči d yiwet lḥaǧa txeddem. Tettɛettib aṭas. Ttmenniɣ ncallah ad ḥellent wallen-iw, umwa lecɣal-agi ad t-id-sneqseɣ. Awzawel n yemma. Ad tixfif cwiya lḥala. Wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, nek, yettmuqi meskin, nek au moins, muqi kan la sagesse, aytmaten, nek au moins ad sauviɣ allen-iw. Au moins ad isauvi allen-is, wamma gɛan la poche meskin, yekker deg-s, ḍaɛek d acu yekkren deg-s. Yettsufri, mais la sagesse. Aytmaten, les cas-agi que j'ai cités, je les ai partagés sur ma page. Mazal les cagnottes en ligne, vous pouvez encore faire des dons. Tfehmem? Atan en ligne, vous pouvez encore faire des dons. Yella le cas-agi daɣen, je l'ai recensé. Wagi qqaren-as Lḥusin Yeḥyawi n Tegzirt. Je l'ai recensé, tura la cagnotte-agi, ils ont atteint 35 000, l'objectif-nni, ad sen-nini tanemmirt-nsen, pourquoi je les garde, parce que tura, ils m'ont sollicité, mais ur tt-nefra akk la cagnotte, on n'a pas encore remboursé, ur d-kcimen ara yidrimen ar le compte de l'association. Du coup, nniɣ-as, je reviendrai vers vous. Asmi uɣaleɣ ɣur-sen lundi matin, ttawiɣ-as i le contact-nni i d-fkan di tmurt. Mmi-s ɛemmi-s di tmurt, tettuɣ d'ailleurs isem-is, win i yellan di tmurt, yenna-k ad wen-ibarek Rebbi, yenna-k la cagnotte est clôturée dimanche soir, yenna-k on a atteint la somme-nni, ad wen-ibarek Rebbi. Ad sen-nini, c'est pour ça j'ai insisté, malgré la cagnotte, son cas est réglé, mais c'est un témoignage à raconter par rapport à l'honnêteté de ces gens-là. La famille qui a lancé cet appel, moi, j'ai été contacté par l'intermédiaire d'un ami qui est di Fribourg, Jamal, ad nsellem fell-ak aṭas, qui m'a mis en contact. Asmi ten-contactiɣ lundi, nniɣ-as idrimen di l'association. J'aimerais bien voir un RIB. Nnan-ak non, ad wen-ibarek Rebbi, on a atteint la somme-nni iḍelli, 35 000 euros, neɣ ma 40, 35 000, nnan-ak on a clôturé, c'est bon, ad wen-ibarek Rebbi. Bɣan ad rnun duru de plus. C'est pour ça que je, du coup, qu'est-ce que j'ai fait, aytmaten? Yeḥsab ay ɣaci. Yeḥsab ay ɣaci. Akka d-nenna, akka wen-d-nniɣ, j'ai commencé par le cas le plus désespéré. Feryel, comme ils ont deux cas, 6000 euros. Atah, 6000. 6000 euros. D'accord. Après, j'ai divisé le nombre, acḥal i yellan? Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Arǧu kan, ttɛerqeɣ. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta. Après, llan setta les cas. Llan setta les cas i d-ḥesbeɣ akkagi dagi. J'ai divisé équitablement, ce qui donne 3700 euros. 3700 euros multiplié par six. D'accord. Yella yiwen-agi, un cas à part, c'est un fauteuil électrique. Yiwet teqcict, c'est une personne à mobilité réduite. C'est une handicapée, Nekfadu. Un fauteuil électrique i tt-ixuṣṣen, on a été contacté par intermédiaire des gens qui yessnen. Donc, il coûte environ 1500 euros. Yeqqimen di ṭṭerf, ay atmaten. Voilà, donc ḥesbeɣ-ten-id dagi, ay atmaten, les cas i yellan. Donc, yella Adem, Ɣaniya, Werdiya, n Mayu, Ɣaniya, normalement, ǧiha Lmaɛtqa, la région Lmaɛtqa, Adem n Irǧen, ma cfiɣ bien, Rayan, Rayan Suq Letnin n Sidi Ɛli Musa, Anayis, Anayis, normalement, n Friḥa. N Friḥa, normalement, i Ḥusin n Buɣni, win at Ḥusin nniḍen, Tegzirt, wagi neqqar. Llan deux cas di taddart-nneɣ, llan deux cas, c'est deux petites opérations, yiwet 13 millions, ma d tayeḍ 37 millions, plus des dialyses et des médicaments. Donc les deux-nni, je les ai associés dans un seul et même cas. Ata dagi twayim, sept. Ata. Smaɛil, tameṭṭut n Smaɛil Lḥaǧ Ɛisa, wigad yessnen taddart, akked Mḥemmed n Muyid Ulala. Widak i yessnen. Sin-agi, je les ai mis dans un seul et même cas. Donc, il compte un. Il compte un, yiwen. Donc, ad tḥesbem ay atmaten, 3700. Calculatrice. Calculatrice, ay atmaten. Arǧu kan, la acḥal i 3000. 3700. Arǧu kan. Ur ttwaliɣ ara. Voilà, donc, c'est pas facile. 3700 multiplié par, acḥal i d-nenna, wagi ḥesbeɣ-t yiwen, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, multiplié par six. Multiplié par six, ay atmaten, égal 22 200 euros, plus 6000 euros-nni i d-nenna, les deux cas-nni, 6000 euros égal. Ur ttwaliɣ ara parce que truḥ, truḥ. Aya truḥ à 3700, parce que je regarde 3700 multiplié par 6 égale 22 600. J'ai pas appuyé, mais plus 6000 égale 28 200, plus un fauteuil de 1600, plus 1500 plutôt, un fauteuil égale 29 700. Hata d-markiɣ dagi. 29 700. Non, 29 700 plutôt. 29 700. Acḥal akken i d-nenna le chiffre initial-nni? 29 890, 29 890 moins 29 600. Ça se voit acḥal i yexdem les calculs, hein. Yeḥsab i ɣaci. 29 000. Acḥal i d-nenna? 29 990, 29 000. 29 990. Non, 29 800. 29 890 moins 29 600. 29 600 égale 290. Ah, xuṣṣ 100 euros dagi, yeḥseb. Xuṣṣ yeḥseb, xuṣṣ 100 euros dagi. Non, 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 non. Non, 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 non. 29 890 moins 29 700. Ouais, c'est ça. Moins 29 700, c'est ça. C'est ça, voilà. Qrib ukreɣ iman-iw en direct, ay atmaten. Qrib ukreɣ iman-iw en direct. 29 890 moins 29 700. 29 700 égale 190. C'est ça, parce que j'ai fait 190. Ay atmaten i d-yeggran. 190, ay atmaten, j'ai pas calculé les frais du virement. Atnan xemsa les virements ass-agi. Chaque virement, 3,90 euros multiplié par 5. Atnan 38, 19, 50. Plus deux virements i d-yeggran ad ten-nexdem à l'international. Ça veut dire 690 agi. Ma tufeg, ma tufeg, ad d-ggrint 100 euros, ay atmaten. 100 euros-agi, nniɣ-as i le président n l'association-nni n Afkif, 100 euros-agi d-yeggran, awit-t-id d le goûter, d les gâteaux, d igazuz, d latay, i warrac-nni yeqqaren tamaziɣt dinna, akked la musique, à la mémoire tagi yemmuten, Silya, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, pour le moment, on a fait cinq virements. Feryal Gendoul Friḥa, 6000 euros. Voilà. I weltma-s, c'est une étudiante dagi. Voilà. Ghalia, on a fait un virement de 3700 sur le compte SCI Grim. Donc, il n'y a pas de problème. Par intermédiaire. 3700 euros, la même chose. Adam Irjen, on a fait un virement de 3700 euros équitablement, 3700 euros sur le compte de Ali Hadbi neɣ Hadbi, c'est lui qui a organisé la cagnotte-agi. Donc, tessnem-t, netta i organisé la cagnotte-agi di Fransa. Wardouche, Wardedouche, taṭuṭaḥt-nni, tapenpunt-nni n mayu n 4 ans. Donc, nxemm-as un virement 3700 pareil sur le compte de la Pierre Bleue. Nini i ɣ-d-ifkan le compte-agi, la Pierre Bleue. On a été remercié par la famille-ines, donc ils sont au courant, il n'y a pas de problème. Mazal Ḥusin Buɣni, ami tameddit-agi d-neṭṭef le RIB, mais 3700 euros-inek ata dagi, markan-t wacu ak-t-kksen. 3600 i Ḥusin Bunuḥ. Précision, 3700-agi, wacu ak-t-kksen ata dagi, ami tameddit-agi d-neṭṭef le RIB, le virement, iruḥ lina le début d'après-midi, le président de l'association Afkif Ali, Bass Ali Belarif yuɣal s axeddim, donc il peut pas daɣen, donc ad t-ixdem azekka, ma yestufa, ma yebɣa Rebbi azekka. Rayan Kadouche, Sidi Ali Moussa, La même chose, on a fait un virement de 3700 euros. C'est pour Sarlunep Centre, c'est un centre spécialisé. D'ailleurs, on remercie l'ex-maire n Suq Letniyen, monsieur Kermous, qui nous a sollicité, qui nous a donné le numéro et le RIB du centre qui s'occupe du transfert et de tout, yani, l'administratif, du transfert, les soins pour uqcic-agi. Donc, win axem-as le virement, sagi 3700 euros. Yegra-d Smaɛil Lḥaǧ Ɛisa, taddart-nneɣ. Donc, d tameṭṭut-is i yuḍnen, ssnen-t akk at taddart. Illa Muḥemmed Muyed Ulala, taddart-nneɣ, pareil, c'est une opération 13 millions. Smaɛil yesɛa tameṭṭut-is 37 millions. Nekk, j'ai quelques radios, nniḍen, scanner. Donc, les deux-agi, je les ai associés, 3700 euros pour les deux. Donc, ur ad sen-nexdem un virement. Donc, sin-agi, wagi mazal yettayas-aneɣ, wagi n Buɣni, 3700, mazal yettayas-aneɣ Smaɛil akked Muḥemmed n Muyed Ulala, 3700, la même chose. Mazal taqcict-nni Akfadu, un fauteuil électrique, 1500 euros, ur ad t-id-nuɣ. D'ailleurs, ma yella wi yessnen, ma yella wi izemren ad aɣ-yawi un fauteuil électrique ar tmurt, i wudem Rebbi, parce que on m'a dissuadé, aṭas n lɛibad i qqaren i wa Rebbi ad tkecmem. Donc, c'est pour ça on a hésité ad t-id-naɣ. Donc, on cherche à se renseigner d'abord, est-ce que sûr ad iɛeddi bac ad t-id-naɣ, neɣ muyaf ad t-id-naɣ dadi. Voilà, aytmaten, nniɣ-awen-d ad d-tegri un peu moins de 100 euros. Un peu moins de 100 euros ad d-yegrin. Neǧǧa-t i la mémoire, ad daɣen Gazuz warrac i yeqqaren tamaziɣt di l'association-nni, akked la chorale et tout. Ad daɣen lgaṭu, et puis voilà. La mémoire n teqcict-nni yemmuten. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Voilà. Les cagnottes-agi akk i d-nniɣ, mazal-itent en ligne, ad t-tafem soit sur la page-inu, neɣ sur les pages n wigi-agi akk i d-citiɣ. Mazal-itent en ligne, la majorité n'ont pas encore atteint, sauf Ḥusin Tegzirt, nniɣ-awen-d wagi, nniɣ-awen ibarek Rebbi, parce que ils ont été honnêtes, contactiɣ-ten lundi, nnan-ak ibarek Rebbi, dimanche soir i clôturer la cagnotte. Voilà, d tagi mu qqaren tirrugza, wagi mu qqaren sérieux. Awufan idrimen-agi ad ruḥen pour une bonne cause. Awufan ad awḍen aniwer akken i ilaq. Ur ttivapurin ara di tyemmast n ubrid. U ma yella win iḥyan, iḥya, ncallah ad yeḥyu. Ma yella win ur d-iqedder ara Rebbi, yewweḍ anda ara naweḍ, ma ak-d-igran awufan idrimen ad ten-rren i yimuḍan wiyaḍ. Ma yella wamek. Voilà, ẓriɣ maca ad d-rnuɣ nniḍen. Awa akka d-inin ɣef fauteuil, j'ai pas passé aṭas les commentaires. Ɣef fauteuil électrique-agi, prompt rétablissement à tout le monde, ncallah. Amin a Rebbi. Awufan, ncallah ad selken akk. C'est ça, l'objectif. Ma yella wi izemren ad d-yali di live, je ne sais pas, parce que j'ai promis widak-agi akk, am Ayb Larif, am Migad, yelli-s n baba-s i iqedcen dinna di Marikan, am Ayi, voilà. Am Adrar Yucen Ḥsen i iqedcen aṭas, aṭas s les lives, i d-yefkan wayen si lǧib-is, si lweqt-is. C'était prévu ad nexdem live ensemble, mais akka wen-d-nniɣ taɛkumt ad tettimɣur fell-i, ad d-rnunt aṭas les cagnottes, les sollicitations, akked ihedra, fehmem, abendayer, kul wa s-iqqar ad d-iturniten, wa s-iqqar yuɣ-d takeṛṛust, kul amek ihedder. Donc, nekk heykeɣ, Rebbi yeẓra acḥal aya, ta, yemma-k, ḍiq akk temgerḍt-iw. Fehmem, ur neggan ara, je vais crever l'abcès. Tura aytmaten, ur d-tegrit ara duru ar ɣur-i. La cagnotte n Silya, ɣef fell-as yeɛfu Rebbi, a été dépensée, atan nniɣ-awen-d anda. I Ḥusin, ad s-d-ɛawdeɣ, Lḥusin n Buɣni. Il a pas encore reçu son argent parce que am dagi d-neṭṭef le lien, le RIB-ines. Donc, azekka ma yebɣa Rebbi, au plus tard, s lazekka ad s-nexdem un virement 3700 euros. Arrac n taddart-nneɣ, Smaɛil akked Muḥemmed, la même chose pour les deux, 3700 euros, parce que c'est des opérations locales, dinna kan di tmurt. 3700 euros. Wallah, ma zemreɣ ad k-ceggɛeɣ l'invitation, Ḥsen yebɣa ad d-ihḍer. Je ne sais pas, ma zemreɣ ad k-id-afeɣ da. Ceggeɛ-d l'invitation, a Ḥsen, ẓriɣ akken ur lecɣal-agi, wallah, ma ssneɣ-asen. La dernière fois bac uyiɣ di live-nwen armi, wallah, ma ẓriɣ amek ak-d, anwa ad tcegg, anwa ad tsayi, qui? Arǧu. Mais lo bɣan d-yayi atmaten ad d-yayi, mais ma ulac uɣilif. Ur acu i d-ufiɣ ara. Ma ulac uɣilif, wexxret ara la polémique parce que les discours-nni akk fertiles, ur ten-neḥwaǧ ara. Ce qui est bien dans ce genre d'action, aytmaten, ad twaliḍ par exemple, ama di taddart-nneɣ, ama anda nniḍen, ad yini abad mxallafen, mgaraden di tiktiwin, yiwen yettẓalla à gauche, yiwen yettẓalla akk du tout, yiwen taksin-t islamiste, wayeḍ taksin-t chrétien, wayeḍ d abouddhiste, mais ce genre d'action ne laisse personne indifférent. Myayen-d akk, xas ahat ur heddren ara, mais myayen-d, kul yiwen iqdec-d di lkuṭi-ines, kul yiwen yawen-d si lkuṭi-ines, xas akka mxallafen-d, aṭas n lɛibad ẓriɣ belli mxallafen aṭas, aṭas di tiktiwin, mais ce genre d'action ne laisse personne indifférent, akken qqaren. D acu i ɣ-d-ismektayen. Donc, acu kan sya, mais anwa d-ttafeɣ dagi, ur d-ufiɣ ara. J'ai pas reçu l'invitation. Et voilà, wacu ad répondre par rapport à Salid. Arǧu qqareɣ, wallah, ma je ne sais pas, ya ḥbibi-w, ansa k-id-sɛiɣ, nekkini, invité devant la caméra. Arǧu kan. Ah, yelli-s n baba-s, tin i yellan di Marikan, mazal ad d-tayi, widak iqedcen. Par exemple, ma aytmaten aḥsen la polémique, yana, je ne sais pas ma tɛedda l'invitation. Batan la polémique, ma yella ur d-yuyin aytmaten, tixertana la polémique, on cherche pas à désigner le coupable neɣ le responsable. Tfehmem? Atan ceggɛeɣ-ak l'invitation, Ḥsen ur d-tɛedda ara. Yelli-s n baba-s i ixedmen la cagnotte di Marikan aussi, ma bɣa ad d-tayi. Ayen Ḥsen Ubiqasem, iqdec di tmurt, pareil. Jeddi-s, ad d-qqareɣ widak ssneɣ, pour ne pas, parce que ad d-ɣliɣ ɣef yabad, désactiver les lives ɣef, tfehmem, ɣef les polémiques-nni stériles, ur tent-nezmir ara. Imiren suqel-ten-in, ma yebɣa ad d-yayi wayeḍ dagi. Aḥmed gma-s teqcict-nni, Aḥmed a gma pareil, ad sya k-id-sayiɣ, mais la polémique tixertana. Échec de connexion. Ur tesɛim ara la connexion dinna a xayu, ha, Ḥmed, ha? Échec de connexion. Meqqran yenna-ak c'est bon, ya ḥbibi-w, dayen, tfehmeḍ, parce que, anwa akka d-yewwin, ur ẓriɣ ara d anwa. Ḥmed. Azul. Azul fell-ak. Azul fell-ak ya Ḥmed, d gma-s teqcict-nni Silya, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Voilà, fell-as yeɛfu Rebbi. Ah, voilà, akkagi nufa-d belli idrimen n umuḍin ad ruḥen s imuḍan akken axir. Ina teḥya ciṭṭaḥ si tlabbiyin-nni n temgerṭ-ik. Wallah, ar ttgaden akka ta, wallah, ar ttgaden ta. Imma-k tesɛa cwiya. Heureusement ẓidit. Ya, bṣaḥ. Wallah, heureusement ẓidit. Ur ẓagit ara. Alḥemdulillah. Bon, a Mexyuf, aɛṭik ṣṣaḥa di tazwara, aɛṭik ṣṣaḥa s kra n win i d-yefkan afud i tmerḥumt-nni, ad tt-yerḥem Rebbi. Après, wid yellan coupable, wid anwa, akken sina winna, hein? Kullec, ziɣ nekkini, kullec, nekkini, je vais désigner dduya tamezwarut comme responsable. Après, ma yella wi yestehzan d chef de service, neɣ wigad yakk ddaw-nni, ya ḥbibi, c'est pas win yebɣan ad ixdem une communication, ad tt-id-ixdem dans son live, ad ixdem live iman-is, ad ihḍer. Nekkini, je suis pas là pour chercher le coupable, fehmeḍ? Ṣaḥa, alors, la cagnotte-nni i d-tekker, elle a été bloquée, d ṣṣeḥ, par netta yeẓra wi s-iblokin. Nekkni. Nekk i tt-id-organizin, c'est moi-même qui l'a bloqué. Nniɣ-as pour le moment, ur tettak i yiwen, J'attends, tfehmeḍ? Je vais attendre les instructions, ad d-kkent sɣur-wen, ad d-kkent si le comité de village, imi terwi akk, j'ai laissé poser. Ǧǧiɣ-tt ad teṭṭef. I Jugurta, axaṭer tekker-d une polémique. Après. Jugurta, c'est un, semḥ-iyi kan, Jugurta, c'est un intermédiaire. C'est moi qui, c'est un étudiant, meskin, il a rien à voir. Ṣaḥ, non, ana la, voilà. Ulac akk d acu. Alors, nekk, voilà, sya, la polémique et tout, yenna-yak baba, yenna-yak, ur ttruḥun ar personne, à part netta, akked Mexyuf, akked kečč. Ya, nekkini ad ttṛaǧuɣ, nekkini ad nesɛeddi kan, mi d-yekker ara wa Ṛebbi. Après l'enterrement, après mi tenṭi Silya, llan wigad i s-d-isawin directement i baba, et tout, et tout. Yenna-yasen nekkini ar d-yas Ḥmed, usiɣ-d, ufiɣ-d ayen d-ufiɣ, nniɣ ayen nniɣ, u zemren ad témoigner et tout. Nniɣ-asen, nekkni akken i d aɣ-d-ittunefk i xir, ara nexdem i xir. C'est-à-dire, iṣurdiyen-agi ttunefken-d ad tdawi, ayen ittwaṣerrfen yettwaṣerref, ayen d-yuggran, hnan le profil n Mikmik yuɣal d l'hôpital. Ah, dépassé qqaren, kina, mačči kan tɛedda, l'hôpital kina, sima d-rennunt, sima d-rennunt, là, je vais couper court axir, comme ça, ad d-iniɣ belli idrimen kfan, tura, la cagnotte, elle est dépensée, win yebɣan autre chose, une cagnotte, il va créer sa propre cagnotte, kfan yidrimen. Voilà. Voilà. Sawiɣ-ak-d, bon, telliḍ tdépassiḍ, ur d-répondiḍ ara. Une fois ceggɛeɣ-ak-d un message, tenniḍ-iyi-d aql-i deg uxeddim, à part akken ɛawdeɣ. Mbeɛd, d ṣṣeḥ, d tidet. Ceggɛeɣ-ak-d un message, atan, testahleḍ, twalaḍ keččini. Tura i k-d-nniɣ ḥaǧa, ad irḥem Ṛebbi, ma iḥa tiɣilt i k-id-isɛan. Testahleḍ ad hen-tferqeḍ am akka txedmeḍ tura. Akken kan i ilaq, akken i yecbeḥ, ya ḥbib, parce que akken i d-ttunefken, ya ma ttunefken, ttunefken di tmuḍint, tamuḍint temmut, ad tt-yeɛfu Ṛebbi, llan imuḍan i yenṭerren mliḥ, mliḥ, zwaren, mbeɛd taddart neɣ mačči d taddart, Ya Ṛebbi, nqan ḍahar. Fehmeḍ? Ad ig Ṛebbi. Voilà, ɛiwnen-aneɣ-d même, ɛiwnen-aneɣ-d même si tmura n Waɛraben, ɛiwnen-d Imeṛṛukiyen, ɛiwnen-d les collègues d Iṛumiyen, fehmeḍ? D akken, akken, ǧǧiɣ-ak-d un commentaire dinna, bac ad t-wayen lɣaci. Yenna-yak Wayt Mangellat, acḥal i tecbeḥ lfetna, d wexṣim i k-yefka lḥal. Taluft akken ibɣu tella, tettban sebba n cwal. I wexṣim i d-yennulfan, ma ara k-d-yekk seg uxxam-ik, ma tewteḍ, rebḥen yesɣan, ma tessusmeḍ, d azagur-ik ara tḥazeḍ. Exactement. Ah, qqareɣ, de toute façon, awal yella, yella, c'est pour ça j'ai évité les lives, j'ai évité akk yehḍur, parce que si ma thedreḍ, si ma d-yekka wawal, nekkini ffeɣ wawal, détourner les cagnottes. Nekk d Lwiza, ur ẓriḍ ara, aql-i di Fransa côté-inek kan. Iṣurdiyen-nni. Ah, tura ḥman-ak, on va éviter la polémique ɣef annect-agi. Ur d acu gersen deg uɛrur-iw nekkini. Bien avant, bien avant, le cas-agi akk nwen akk. Bien avant. De toute façon. Mi k-yettɛawan, di taddart, di taddart, ad s-qqaren yettɛawan iberran, afus yettɛebbar i yettseqqi. Di yiwwas, di yumayen. Maɛlic, illa Ṛebbi subḥanu, keččini ayen txedmeḍ, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Daɛni yelli-s n baba-s, kif kif, aɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Ayen umi nezmer nxedm-it, wigad d-ifkan aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, mbeɛd, mkul yiwen gar-as d yiman-is. Kul yiwen yeẓra iman-is d acu. Nniɣ-ak, nniɣ-ak, lmuhim, awal de façon yella, awal toujours yettili. C'est pas grave, lmuhim, tsellek ɛla xir, nemsefham, nufa-d, akken qqaren, un terrain d'entente, idrimen-agi ruḥen anda i ilaq ad ruḥen, et c'est tout. Après, ad nḥellu ara awal s wadda. Lḥemdulillah, lḥemdulillah, le terrain d'entente-nni, ahan, iban-d, yettwaxdem ccɣel, wigan-agi, ncallah, ad hen-icfu Ṛebbi, ad ig Ṛebbi ad ḥyun, axaṭer d akken tjerrbeḍ keččini, lecɣal-agi n lehlak, njerreb-it ula d nekkni. Ncallah, ad ten-icfu Ṛebbi. Awer yella umuḍin, ama di taddart-nneɣ, ama di les cas am igan-agi, un peu partout, awer d-ɣyin imuḍan akkagi d ayagi. Hata. Ok, Ḥmed gma, iḥaṣel teslim aṭas ɣef twacult-ik akked taddart en général. Xas win ukud nettemyay ara, i s-iqqar mik mik, smaḥ, smaḥ tudert. Ini-as, amek i Meɛtub, Allah yerḥmu. Yettwadda armi d asawen, ini-asen akk ad isemḥen, ma yella ɣur yeqbeḥ yisem-iw. Wi-k yeṣfa meɛna. Ah, d win i d ṣṣeḥ. Akka, Ḥmed a gma. Kabil, kabil, ṣaḥit, qqim di hna. Tettsellim fell-ak Ḥmed, wallah. Ah, ttsellim fell-as ɣef Ḥmed aṭas, aṭas. Ah, ttsellim fell-as aṭas, aṭas. Qqim di hna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerḥem waldik. Merci. Ibarek Rebbi, a Yeḥya. Ok. Voilà, wagi d gma-s, teqcict-nni. Sya ad d-sayiɣ, daɣen wagi akk iqedcen. Yelli-s n baba-s, ma telliḍ dagi, avec plaisir. Aḥsen Adrar Yucen, ma telliḍ dagi, avec plaisir, qedcem akk. Tella Farial dagi, weltma-s teqcict-agi, ma tebɣa ad d-tini awal-is par rapport à, parce que mazal ḥwaǧen aṭas n yedrimen par rapport à la cagnotte-agi, nɛawen tesɛa deux cas deg uxxam-nsen, en Turquie, waqil 3 milliards 600 et quelques. Waya, atta dagi, ma tebɣiḍ ad d-tayeḍ, am nceggeɛ l'invitation, ad d-thedreḍ ɣef le cas n watmaten-im. Imir letniyen-nni, daɣen waya tella dagi, ma yebɣa ad d-yali ad d-ihder ɣef le cas n Rayan, normalement, isem-is uqcic n Sidi Musa, Rayan, Rayan Kadouch. Voilà. Anwa nniḍen, ma yella win nettu, ad aɣ-isemmeḥ. Ali Hadbianek, au nom du comité de village Tamazirt, on te remercie pour ta contribution de 3700 euros pour venir en aide à Adam Belhadj. Ata Adam Belhadj dagi, waya belli yiwen lina yenna-d belli, nnan-ak belli ssawḍen la somme qu'il faut, nekk avant ad sen-xedmeɣ un virement, j'ai contacté Ali Hadbi-agi neɣ Hadbi, je ne sais pas amek ara t-id-ɛerḍeɣ, taɛraf des fois H-agi, des fois d Ḥ, des fois d H. Contacté-t, nniɣ-as est-ce que tessawḍem la somme? Yenna-yi-d belli on n'a pas encore atteint la somme. Donc, xedmeɣ-as un virement, nexdem-as lina par le biais de l'association Afkif n Cergy, 3700 euros comme tout le monde. Sauf le cas n i yesɛan sin deg uxxam-nsen, nexdem-asen 6000 euros parce que c'est double peine i wigad-nni. C'est un cas wigad-nni plus désespéré. Ma d sin-nni les cas yellan di taddart-nneɣ, tellement c'est des opérations di tmurt kan. Pour les deux, on a consacré 3700 euros. Wac meḥyaf, même Rebbi, rah des fois yettaɛraq. Yettak i wigad umi ur ilaq ara akk. Subḥan, akken qqaren. Voilà, aytmaten, ma yella nekfa, nekfa, ad neḥsen ur d-yuɣal ara apparemment, Linda tceggeɛ akken l'invitation. Adrar, si kenniw. Da waqil tesɛiḍ la connexion, a xayi, ha? Ad nceggeɛ akken l'invitation. Ckiya Ḥsen a gma, amek i k-d-nniɣ, amek i s-nniɣ, pareil, ad éviter la polémique, anwi d responsable, anwi, fehmem. À jouer en cours, hein. Ǧaɛfar Fares, azul fell-ak a gma, amek i tettiliḍ? Samir Kadouch, il vous appelle, mik mik, pour votre petit-neveu, pour mon petit-neveu, nekkini. Samir Kadouch. J'ai pas compris un message-ik, ya ḥbibi, wa. Atan adrar, isem-is, Ali Boudjemaâ, 22 000. J'ai pas compris, ya ḥbibi, 22 000. Ça veut dire quoi? Nourdine Hassani, azul mik mik, la famille Hassani, Ayt Yeḥya Musa, i tanemmirt i kullec txeddmeḍ. Azul fell-ak, a xayi, wa necfa fell-as Yanis, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Aqcic-nni n 4 ans i yeddisparen, mbeɛd ufan-t meskin décapité, guma daɣen anak d uccan i t-yeččan. Mbeɛd, par la suite, on a su belli il y a un trafic d'organes di tmurt. Donc, je ne vais pas rentrer dans les détails. Ama sin i sɛan, akka, ya ḥbib, la cagnotte a été dépensée. J'ai reçu lina, l'après-midi-agi, 2 neɣ ma 3 akka, c'est bon, ay aḥbib, parce que le travail, il est fait, ur d-ggran ara idrimen tura. Tfehmeḍ, wigad i nviri, nviri-ten, widak i m'ont promis ad ten-ttṛaǧu. Ça ne sert à rien de les diviser encore, de les rediviser, mbeɛd ad uɣalen akken ten-id-nejmeɛ, ad uɣalen ur ttselliken, ur ttawḍen ar da, ur ttawḍen ar da. Ad d-tayeḍ a Feryal, ma tebɣa ad d-tayeḍ, avec plaisir. Xas ma tsetḥaḍ ad d-teckeḍ aqadum, imi ur t-id-teckanay ara, de toute façon, échec de connexion. Ur sɛiḍ ara la connexion aqi-ya, ha? Ffɣeɣ-d si tkuzint, ruḥ-d s aṣalun. Yusef Mukrani, azul fell-ak. Bumerdas, Delles. Bumerdas, ad nsellem fell-awen aṭas, aṭas. Atan ihi, ceggɛeɣ-am l'invitation, tu acceptes. Nassi Goumzian, merci de partager la cagnotte de Ghalia Goumzian. On a partagé et on a fait un don de 3700 euros. C'est la cagnotte qui a été destinée, isem-is, préalablement, Celia Yunek. Ali Boudjma, yenna-k 2500 euros. J'ai pas compris, hein, Ali, j'ai formulé une phrase. J'ai pas compris 2500 euros, weḥd-s kan akka. Fhimeɣ ara. Bon, atan ceggɛeɣ-as un message, Tafsut ur d-terri ara. Ḥsen pareil. Tudert n Tefsut, je ne sais pas qui. Ay aḥbib, mais échec de connexion. Ẓran anda akka tellam ay atmaten, ah? Arju, c'est mal la connexion à ce point, neɣ d nekk ur nesɛi ara la connexion. Aucune réponse de la part Feryal. Tagi d weltma-s Anaïs-nni. Ansa i Ḥsen, iɛawed-aneɣ-d kan a Ḥsen, anda telliḍ? Ḥsen neɣ yelli-s n baba-s, Marikan ma tella yelli-s n baba-s. Ayen Ḥsen Ubiqas, ma yella aussi, on aimerait bien. Arju encore Ḥsen Adrar Yucnan, ɛawdeɣ-ak ana. Weltma-s daɣen Anaïs, ceggɛeɣ-as waḥed cinq, six fois, arju encore. Après, akini, pas de connexion. De toute façon, la page-inu, aytmaten, ça m'étonnerait pas, hein. Il est censuré depuis des années. Skerhen yakk, d'ailleurs, skerhen. Ad k-d-ɛawdeɣ, Ḥsen, ata ad k-d-ɛawdeɣ, ata. Skerhen yakk les vidéos, aytmaten, parce que, voilà. C'est comme ça. Tu vas mettre, je ne sais pas, une dizaine d'années pour développer un contenu, une page, et ben Facebook, ad k-tt-iɣum, yeqbel ad k-tt-signalin. Je vous signale que j'ai perdu 10 000 abonnés depuis le premier confinement. J'ai récolté des centaines de milliers d'euros, sans compter les cagnottes que j'ai boostées, à des millions d'euros. Et pour me récompenser, Facebook, akked kra n leqbayel signalin, j'ai été récompensé par la perte de 10 000 abonnés, plus les blocages, qui bloquaient 4 mois, bloquaient une semaine, bloquaient 48 heures. Ouais, ça passe pas, hein. Bedd amkan, bedd amkan, ẓer anda akka telliḍ. Neɣ la page-iw, ay aḥbib, la page-iw, Allah ɣaleb. Atan ad ixeddem ajout en cours. Xdem-d kan invitation kečč a Ḥsen. Rien, ça marche pas. Aytmaten, les messages-agi aṭas i d-ittruḥun. Muḥemmed Ameẓyan, azul fell-awen, a leḥbab, azul fell-ak. Tudert n Tefsut, je vais essayer. Ḥsen, ça marche pas. Tudert n Tefsut-agi, je ne sais pas qui. Enfin, je me rappelle pas d anwa-t, c'est sûr, yezmer yesɛa un ami yakk. Ça marche pas, aytmaten, hein. J'essaye de vous envoyer des invitations. Et ça m'étonne pas de la part Facebook. Ikerreh yakk les vidéos, parce que yerra-yaɣ ummu. Il a masqué les vidéos-inu, atmaten. Nwekki-as Rebbi, TikTok ur s-nezmir ara ad ccib leɛmer-nneɣ. Ma d Facebook yexdem deg-neɣ ayen. Eh ben, désolé, widak-agi, ça marche pas. J'essaye plusieurs fois, ça marche pas. Rju encore. Tudert n tefsut. Aql-ik ttɛawad ɣer tudert n tefsut. Ça marche pas. Aql-ik ttɛawad, rju encore. Rien. Rien du tout. Je ne sais pas pourquoi. Voilà, Feriel Fifi, pareil, mačči kemmini kan, le seul qui a réussi d Ḥmed, le premier, ils ont laissé un Facebook, ay atmaten, tḥewwes ad tfehmem. Rabaḥ Ḥemmur, azul fell-ak, le grand bonhomme en vert, waya, le petit bonhomme en vert, waya. Waya, Rabaḥ, ad s-yac Rabaḥ Ḥemmur, ad d-tayeḍ a Rougi. Aucune réponse de la part de l'invité. Rabaḥ Rougi, ḥmi serdin. Yiwwas ad s-d-xedmeɣ la cagnotte i Rabaḥ Rougi, lmeɛtqa, Ḥemmur. Ḥmi serdin. Ad s-d-nexdem la cagnotte, ad s-d-naɣ 10 tkajiḍ. Feriel, pareil. Oui, je n'arrive pas, atmaten, attan Feriel. Rju encore. Là, je peux attendre, hein. Zeɛma xedmeɣ la sieste akk. Rien. Rien du tout. Acu ara nexdem? Ce n'est pas faute d'avoir essayé. Tudert n tefsut, pareil, j'ai essayé. Adrar, ad s-nɛawed i wedrar ay uccen. Feriel, atan rju encore depuis une minute. Adrar. Acu ara wen-iniɣ tura? Newki-as Rebbi Facebook, akka wen-d-iniɣ, un autre âge icemmet fell-aneɣ TikTok, mais ma tkemmel kan nuɣal TikTok, la ɣaleb. Nuɣal necṭaḥ. Necṭaḥ i TikTok, Iqbayel xeddmen les j'aime, les commentaires, akken ur ttblokin ara. Wac le blocage? Relance le live. Ad s-nɛawed s wadda, wallah. Ad s-nɛawed i live s wadda. Bonne idée, waqila, Saɛdi zeɛma, oui. Pourquoi pas?